ditaba ka botlalo. Marangrang a ngotse ka monna ya hlaloswang e le morena wa Makgomosha ya reng ho thibelwa ha makoloi a baeti a ho kena ka Afrika Borwa a palamisitse batho ho modutsi hampenyana. Tlhaloso ya ba tsebang ditaba ke hore Makgomosha ke banna ba Basotho ba phelang mekoting ya Afrika Borwa ka boitshukudi moo ba sotlwang ke mmuso wa naha eno. Jwale ha ile mona Mafreistata a boetse a batla ho qobella boramakoloi a baeti ka Lesotho ba ba amoha baeti ba Basotho ho ka nna hankgatadi. Tlaleho ka morena Sebonomo ya ga Mainwane. Morena Dira Hadibonu Moshweshwe o amohetse moifo wa Maafrika FM ka mofuthu ka labobedi la beke ena ha Sekete Maseru o neng o ile ho hlahloba sebaka se tla sebediswa ho tshwara phagalatso ya Moafrika e tla baka la boraro ho isa la bone la kgwedi ya Oktobara monongwaha. Morena Moshweshwe o bile a fana ka lengolo le netefatsang hore o ananetse ho tshwarwa ha phagalatso le hore o tla fana ka tshireletso ka setjhaba sa hae. Ho le jwalo, bohlophisetsi ba mokete bo bile ba kopana le botsamaisi ba sekolo sa mathomo sa Sekete moo ditshebeletso di tla tshwarelwa teng. Tlaleho ka Majara Moshweshwe. Setsi sa pokello ya lekgetho sa Lesotho RSL se tshwaretse baphuselatsi thupelo ya matsatsi a mabedi ka sepheo sa ho matlafatsa kutlwisiso le botlalehi ba bona ditabeng tsa moruo, lekgetho, kgwebo le ntlafatso. Thupelo e tshwaretswe sekolong sa kwetliso sa RSL Maseru. Hloho ya thuto le dithekiso ya RSL Letsatsi Sepiriti e re bophuselatsi bo bapala karolo e kgolo phanong ya thuto ka ditaba. Ka hona thupelo ena e reretswe hore baji ba bophuselatsi ba bona kgolo botlalehing ba ditaba tsa moruo le lekgetho. Tlaleho ka Mokgolwane Ramainwane. Attorney Mahlakeng o re monna ha a nyala mosadi o tshwanela ho mo ahela ha hae e seng ha dule ha bo monna kapa ha mosadi e mong haeba a bile le basadi ba fetang a le mong. Tsena o di bua a ipapisitse le ditaba tsa lenaneo la majalefa a Lesotho la lapele la beke ena moo lelapa la Nthane le setjhaba sa Haramokojo se lelakang e mong Manahanthane ka le reng moo a neng a kwetse mohlaphupu ya matsale wa hae ha se ha hae ke ha mosadi wa pele. O boetse o re Basotho ke batho ba lonya ba dulang le mora le moradi wa motho ba sa nyalana Sesotho kapa Sekgowa ba emetse hore mora a hlokahale ebe ba tla bolella mosadi hore ha ba mo tsebe mono ha nyalwa. Attorney Mahlakeng o tla fana ka thuto e tibileng lenanong lona leo ka la bobedi la beke ena. Tlaleho ka Majara Moshweshwe. O mametse phera ya phutsalatso Afrika, phutsalatso ya modimo, thulare ya setjhaba ka setjhaba. Moafrika FM ya Mauba, ya Maubane, ya Kajeno, ya Hosane le ya Kamoso e fumaneha ka moya, ka marangrang le ka mohala. Monghadi Mathepetlane o re ditshebeletso tsa lekala la kgwebo tse fumanehang kgwebong e ikemetseng di mo fa kgwao ya hore e sebe bohlanka ba lekala leo bo kene mmomoring wa ho khonya Basotho ditjhelete bo ipatile tlasa lekala. Tsena o di buile ka mora ho bolellwa ke bohlanka bo hore a ilo reka ditokomane tse ding kgwebong e a ibitsitseng ka lebitso ha ne a ilo kopela kgwebo ya hae ya temo lengolo ka labobedi le beke ena. Petlane o re o ile a lokela ho lefella dipampiri tse nang le matshwao a lekala kgwebong e ka thoko ho mmuso. Ditabeng tsena molomo wa lekala la kgwebo Diahelong Kauta o re taba ya kgwebo yeo lekala la habo le amahangwang le yona ha iyo. O hloma hore ke dikgwebo tsa beng ba tsona tse tlapisetsang batho ditokomane tsa bona. Tlaleho ka Diteboho Hlakane. Baahi ba Hatsolo ka Borwa Bophirima ba Thoropo ya Maseru ba re mookamedi wa sepolesa o arabetse sello sa bona sa nako e telele sa ho hloka motebontlwana wa sepolesa tikolohong ya bona, mme motebontlwana o qalelletse ho sebetsa mafelong a beke e fetileng, ho rialo Monghadi Ranku Hlapisi. Monyase ka mo Hlapisi ya tsebahalang ka teng Bohokeleng o re sepolesa se ne se hloma motebo nakong ya phomolo le ya Keresemese le ya Paseka, empa ho tloha ka matsatsi a boletsweng se tla tsogama moo ka dinako tsohle. O re mohato o wa mookamedi o ananetswe ke mokete o moholo o neng o hlophisitswe ke setjhaba. Tlaleho ka Bodiba Ramainwane. Monghadi Mokgothu Makgalanyane o eteletse pele moifo wa maparamente a ileng a hlwela ngaka Tshepo Dipholo Tronkong
ka Labobedi la beke ena Maseru. Mokgethwa wa mokgethwaneng o re le hoja monghadi Dipholo a bonahala a ntse